Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi gamjat chom chom ahung kiboi toh lhona chu Japan ho hin American henga jong hi, US ho henga hi American nuclear ho hi kadei uve. Hijeh a chu American in jong Japan ho, nangho nuclear weapon ho chu neihin peuvin tia jong chu Japan hin American henga hi thu ana sei tia jong chu report mu ahin. Hiche hi ipi bola tu chunga hi Japan ho hin American nuclear ho hi ahin dei u ham ahilou vaileh, ipi bola hiche ho thu ho hi, America henga hi thu ahin doh thei u ham ti ho hi discussion hin bol u hitin, houlimna hin nei u hitin, hoitah a nave leu chun nahet chen thei diu ahin, mi khenkhat chun a video hoitah a nana ve ji pouvin, hijeh a chu thu ahung kisei jou teng jongle comment a khu akisei jousa ho pou jong nahin dong jiuvin. Hijeh a chu thu hi ihet nom ahile, hoitah a ngai u hitin, abul a pat a achaichan hi ana ngai leu hen, abona hi ihet them diu ahi ti chu kahin sei masat nom ahin, chule tuchan a koitobang Kuki Channel subscribe nailou hon ahithei chan a i channel u hi support bol u hitin, subscribe ana bol soh kei u hitin, like ho jong ana bol jiu te ti chu, kahin tep nomna nahiuvin. Tua hi Japan hin ipi bola American nuclear ho hi ahin dei ham iti ahile, tuletua hi gave leu chun US in vai ahin hom a, Joe Biden in US gamsung vai ahin poh a, hichea aman vai ahin hom a kona hi ichan hamkhat, gam ijat hamkhat hin gentheina ahin toh u ahitan, US hi masanga gam jousen ana kichat ahin, gam boina jouse a hi US in hita chu pan ana la a, gam boina ho hi ana suhthip ji a. Hijeh a chu amaho image ti ding ahin, amaho thuneina hi koiman ana nel jou lou ahin. Ahinla tu chunga Joe Biden in US a vai ahin hom a pat a hi, gentheina jat chom chom jong aumin, gentheina bana hi gentheina chungchon a potdoh kit e tia jong chu mu ahin. Phat masa chu ihet diu ahin, Afghanistan gamsunga hita chu boina ana um a jong chu hiche Joe Biden in asepai ho ahin ladoh a pat a chu gal hung kipan ahin, asepai ho chu ana ladoh ahi henlang, masanga ho tobanga chu ana pang jing leu hita chu, imacha boina umlou ding ahin, ahinla aman sepai ho jouse ana toldoh jeh a chu Afghanistan gamsunga jong hi boina hung um ahin, ahile tu chunga Ukraine boina hi gave kit leu hen. Hichea jong hi Joe Biden in hita chu Ukraine hi NATO member a lalut ding tia hi, hita chu pan ana la jing a, US Army ho jong hi, asang asang a hita chu ana tollutna Ukraine sepai ho hi training ana pe a, Russia a kona hi kiven ding dan ahilouleh Russia in hin attack jongle US in hita chu kithopi ding ahi tia hi hope len tahtah ho ana pe a, ahi ahile tu chunga hi ahung kiboi tahtah phat na ama hin ipi sei kit tam tile hichea hi, US Army ho koima hung kisol lou ding ahi, nangho le nangho kivenbit dan nakijil diu ahitai tia chu ama hin asepai ho jouse ana nung koudoh kit ahin. Hiche tobanga chu Afghanistan gamsunga jong asepai ana koudoh jeh a government kikhel leuva um ahin. Tua jong hi Ukraine gamsunga kona asepai ho ana koudoh kit na ahile chun hichea hi, a government hi tuletua hi ahung kikhel ding dinmun a hi hung umdoh kit na hita chu boi cheh kit ahin. Hiche tobanga chu tu chunga hichea Japan lamkaipan thu ana dohna a chu ahile, ama hin aseina a chu Taiwan chungchanga jong hi US in pan nahin lah tahtah diu hinam tia chu thu doh ho jong ana nei tia jong chu mu ahin. Gahet thei ding khat chu Japan le US hin defense pact ho jong anei uva, ahilouleh nuclear umbrella noiya jong hi sign abol u ahin. Ahile mi khenkhat chun ipi bola, hiche chu, defense pact ho anei uva, nuclear umbrella ho ahi uva ahile chun, Ipi bola Japan hi tu chunga hi kicha ham iti ahile chun, Japan hin US hi atahsan talou ahi. Hichea gam teni boina ihin seina uva jong chu nahet them diu katahsan in, hichea jong hi US in asepai ana lahdoh a, hichea jong hi ana lahdoh a, tuchan geiya jong hi Ukraine gamsunga hi US in pan imacha alah lou, sanction bou abolkhum jeh a chu Russia hi sanction bou abolkhum ahin, hijeh a chu tu chunga Japan ho jong hin US ho policy hi adei tapon, hijeh a chu itiham khat a China in Taiwan hi hin attack hen lang hile, hichea jong hi US ho nahung tahtah diu hinam, nanghon nahin panpi diu hinam, tia chu thudoh ho ana nei in, hijeh a chu US policy hi a danger lheh tan, keiho a dinga jong hi tua defense pact ho kinei jongle, US in pan nahin lah tahtah diu ham, nangho policy tua eihon sign ibol u defense pact dungjuia chu ivet na ahile, gam khat hin Japan ahin attack a, ahin attack jou kei tengle US in hita chu action ahin lah ding. Hiche jong chu itobang action, amahon gal ahin kap diu ham, Japan ho ahin kithopi a, gal ahin kappi diu ham, ahilou vaile sanction, China, adan chu China ahilou vaile North Korea ho vel hin ahin attack kha ahile chun, hichea hi sanction kibol khum inte ti ahi, tu chunga Ukraine boina a kithopi tah sanga Russia gamsunga sanction nabol bang uva hi nahin bol kha diu ham ti hi Japan ho tu chunga athudoh u jong hi adih adih ahin, hiche laiya jong hi gave leu chun US chu tia chu amahon asei in Taiwan hi defense nahin bol tahtah diu hinam tia hi hiche Japan leader pa hin ana sei tia jong chu mu ahin, news jat chom chom a jong chu gave leu chun Japan jong hin tua hi US nuclear ho hi Japan gamsunga nahin koi u angai tia jong chu ana sei ahin. US in jong hichea hi nuclear weapon ho Japan gamsunga nahin koi uva, hita chu ikitho lou uva ahile, tua hi itiham khat a gam khat in hin attack hen lang attack jou a US in hichea sanction bou nahin bol uva ahile chun, keiho a dinga jong imacha a safe na aum tapoi tia chu ana sei uvin, hijeh a chu tu chunga Japan leader ho hin agangthei pen in US ho hin Japan gamsunga jong hi nuclear weapon ho hi nahin koipeh uvin tia hi thumna ana nei uve tia jong chu mu ahin, hichea jong hi gave leu chun Liberal Democratic Party ho hin hita chu hiche hi ama hin ana lamkai a, hita chu US a kona Japan gamsunga nuclear ahin koi diuva jong hi amaho hin protest ho jong ana bol uve tia jong chu mu ahin, mi khenkhat chun tua hichepa hi alamkai bon hitalou, Prime Minister bon hitalou, ipi bola ama thusei ho pou isei u ham ti ahile, veleu hen hichea hi tuletua PM pa hi ahile chun Fumio kiti, Kishida kiti pa hi ahin, ahinla tua ahin seipa hi hichepa joh hi ahin, hichepa min hi ahile Shinzo kiti ahin, Shinzo Abe ahin, ama hi former ahitan, former PM ahitan, hita chu former PM hijongle hiche party hi tuletua Japan gamsunga ruling party chu hichea LDP hi ahin, LDP ho lah a alamkai pa chu ahi kit tengle ama hi hi kit ji ahin, tuletua hi ama hi adamlou jeh ti ding ham, health dammona lang jeh a hi ama hin atouna hi adalhah a, hita chu hichea Kishida joh hi atousah ahin, hijongle hiche Kishida hi tuletua PM hijongle athunei chu ama hi ahi jing nalai ti chu ihet themna diuva neokhat kahin sei kit ahin, aban le tuletua hi hichea Abe hin aphat chenga hita chu Taiwan jong hi US in ahin defense tahtah ding ham ahilou vaile nangho le nangho kiveng uvin tia chu pan nahin lah diu ham. Hijeh a chu agangthei pen in tua hi Japan gamsunga jong hi nuclear nahin koipeh uvin lang defense pact kinei jongle hichea hi nuclear ho hi ka gamsung uva hin koi uvin lang NATO ho bol banga hi hiche NATO nuclear sharing tobanga hi, eihon jong sign khat bol u hite, tia chu ama hin ana sei ti jong chu mu ahin, kasei ma banga chu Japan in jong tua hi US chunga hi tahsanna, khuti tah a anei lou ahitan. Masanga chu imacha ana sei lou ahin, ahinla US jeh a hi Afghanistan ahin, Ukraine ahin, hitia chu ahung boi ahile chun, hiche teni a jong US in kasepai kahin sol lou ding ahi ti chan geiya ahin sei phat na chu Japan jong hin tu chunga hi US leader pa chunga hi alung among thei tapoi ti chu mu ahin, hijeh a chu ama hin NATO ho banga hi nuclear weapon sharing ho hi eiho kikah a jong bol u hitin, hiche sign bol u hitin, Japan gamsunga jong hi ahithei ahile American ho hin na nuclear ho hi neihin fit peh uvin, akhuti ahile chun gam khat in eihin attack got na hijongle keihon jong nuclear weapon kanei uvin, hichea kona hi kalethuh theina diuvin tia chu thumna ana nei tia chu mu ahin, ahile NATO ho hin, hitia chu NATO member ho hin hiche tobang sign ho hi, nuclear weapon sharing ho hi anei u ham ti ahile hinge, anei u ahi. NATO ho hin rule phatah asem uvin, hitia chu gam khat hin gam khat ahin attack kha ahile chun, hichea kivenbit theina dinga chu, nuclear weapon agamsunga sem hit jongleu, hiche NATO ho, galvan ho chu, NATO ho country ho jouse, a member ho jouse kiven theina dinga chu amahon afit uva, hitia chu agam in NATO ho nuclear chu agam in nei hit jongle NATO ho nuclear ho chu janga, kidefense theina dinga chu NATO ho hin sharing abol uve tia chu mu ahin, hichea jong hi map, world map hi neocha gave leu chun, hiche het theina diuva neokhat kahin sei ahin, hichea blue color ho, adum ho hi gave leu chun, hiche ho hin nuclear kagamsung uva hi umlou ding ahi tia, blue color ho sese hi ahin, amaho gamsunga hi nuclear hung lut ding jong deilou, chule agamsunga nuclear aum ding jong hi deilou ho se chu hichea blue ho hi ahin, aban le tua nuclear sharing tile nuclear amaho gama kona kisem hit jongle, hitia chu alliance khat hina dungjuia chu a alliance pi hon ti chu NATO ho hin, NATO a jong chu US jong jao ahin, hichea UK ho jong jao ahin, hiche hin nuclear anei u ahin, hiche anei ho chu aneilou ho gama jong hi akoipeh uva, hitia chu akivenbitna diuva hi itiham khat a gam u hi gamdang khat in ahin attack ngai hile amahon hiche nuclear chu NATO a hijongle agam in ajah thei tina ahin, hiche orange color thim ho hi imu diu ahin, hiche ho hi sharing ho chu ahin, hichea hi imu diu ahin, hiche orange color a um ho hi, agamsunga hi nuclear semlou hijongle amaho hin alliance jeh a chu ti chu apankhom jeh uva chu gamdanga kona alah uva gamsung uva nuclear ho hi akikoi uve ti chu mu ahin, ahile hichea asan ho hi ahi tengle chun asan ho vang hi nuclear nei soh kei ahi ti chu ihet theina diuva neokhat, kahin vetsah ahin, aban le NATO ho nuclear sharing chungchang hi Wikipedia ho a jong chu veleu chun, hichea jong chu NATO ho hin itobang rules anei uva ahiloule itobanga share abol u ham ti ho jong chu hichea chu imu diu ahin, hichea jong hi NATO ho nuclear sharing chungchanga, article ho nasim nom uva ahile NATO ho website na kona jong chu amahon article jat chom chom ho jong post ana bol uvin, gam khat chu NATO country khat chu, gam khat in ahin attack ngai le NATO member jouse hin hichea chu kithopi ding, aban le agam ho jong hin NATO ho missile chu agam sung uva amahon missile sem hit jongle nuclear ho chu sem hit jongle, NATO ho nuclear chu janga gamdang ho hi a attack thei tia chu, hitia chu amaho hin rule ho jong asem uve ti chu mu ahin. Hijeh a chu tu chunga Japan ho jong hin hichi tobanga NATO hon nuclear sharing policy abol ho hi, eiho einin jong bol u hitin, American hon jong ahithei ahile na nuclear ho chu Japan gam sunga jong hin koi uvin lang, keiho jong kakivenbit theina diu, gamdang hon eihin attack theilouna dinga chu hichea hi nuclear ho chu neinpi uvin tia chu thumna ana nei uve ti chu mu ahin. Iga het thei diu khat chu tua hi US le Japan hin defense pact anei tauve tite. Anei tauva ahile chun, ahivanga gam khat ahin attack ding te, China ham ahilouleh North Korea ham te hin Japan gam sunga nuclear hoitah aumpoi ti hi ahet nauva ahile chun, nomtah a amaho hin nuclear a chu attack ahin bol diu ahin, nuclear attack ahin bol uva athi jou kei teng uleh chun US hin ta chu against na a, apanpina a chu, ahin attack te chu China ham North Korea ham te chu, hita chu sanction abol khum ham khatna chu ahin bol kit ding jeh uva chu tu chunga Japan ho hin USA atahsan tapon, hijeh a chu agangthei pen in US hon na nuclear weapon ho chu keiho gam sunga jong neihin koipeh uvin tia chu thumna ana nei ti jong chu mu ahin, ahinla tu le tu a US leader pa dungjuia hi ivet na ahile chun, hichea Japan ho thil thum ahilouva ahile, amahon tu chunga American chunga akinepna ho vang hi ahin peh diu chu tahsan aum behseh poi ti chu mu ahin. Ajeh chu hichea jong hi phat masa lai ahitan, chi news lui ahitan, 2001 lai ahitan, Joe Biden hin mun khatna, conference khatna hi agache in speech agabolna ahi, student ho khat hin thudoh ana nei in, hichea hi tu le tu a news a hi akimu dan dungjuiyin China in Taiwan ka attack ding ahi tia aseiyin, ahile US in jong hichea hi Taiwan kakithopi ding ahi natiuvin, hichea hi itiham khatna China in hin attack jeng tale, tahtah a US hon nahin panpi diu hinam tia hi thudoh ana nei tia chu mu ahin, ahin neinauva chu Joe Biden hin ana donbut kitna a chu ahile, ama hin anop nop hi ana sei jeng ji dan ahin, hinge hichea hi US kihung intin kithopi ding ahi tia chu ana sei tia chu mu ahin. Hita chu ana sei phatna hi China hin hoitah a ana khol kitna, hita chu hiche donbutna anei jeh a chu China hin hiche tobang rule chu US gamsunga bon um khalouva, ipi bola tu chunga Joe Biden in hiche tobang kamchang anei jeng thei ham tia chu thudohna jat chom chom ana nei tia chu mu ahin. Hita chu thudohna ana nei uva China hin US jong hi pressure ana peh phatna chu US a kona Defense Secretary pa hin hiche hi ana seilham kit in, hichea hi US in hita chu Taiwan vang chu kithopi ding ahi, ahinla amaho kivenbit theina dinga chu kithopi ding, ipi angaichat u ham, training angaichat u ham, ahilouleh galvan angaichat u ham, hiche tobanga chu kithopi ding ahin, ahinla amaho hin, amaho le amaho kivenbit dan hi akihet diu ahi tia hi ana seipha kit e tia jong chu mu ahin. Veleu chun tua jong hi, hiche tobang article jat chom chom ho ahin publish na ho hi ivet na hile chun China a dinga Taiwan attack hi tu le tu a hi advantage ahilouva ahile, amaho hin encourage ti chu thanopna ahilouleh US chunga akinep vang uva hi ichan ham khat a US in ahin panpi poi ti hi hetchetna hi, photchetna hi ahung tam deu deu jeng tan ahile, Taiwan ho jong hin nomtah a hiche Taiwan hi, China hin Taiwan hi ahin attack thei dinga jong hi mu ahin, tu le tu a hi Taiwan a dinga jong hi kichat aum lheh e ti chu mu ahin. Joe Biden hi aphat chenga hi ana boi ji ahin ti chu panlahna ding huna hi ana la ji lou, aban le American leader lah a jong hi anop pen ti ding ham, ahilouleh amimo pen ti ding khat na hi um ahin, mi jousen US ana kichatna, ahilouleh US ana ngaisanna ho jouse hi tua hi koimachan imacha in amu tapoi ti chu ihet theina diuva tuni Japan in US nuclear weapon ho ahin thumna chungchanga neokhat ihet theina diuva ihin houlim thei nau. Hiche chan chu hintin itiham khat na, ihet them lou, ihin seina chung uva ihet them lou le idoh nom u aum ahi jongle, hitia chu, comment a kona chu nen kidoh kit thei u ahin, ahinla kasei ma banga chu video hi ave itam lheh jeng jiuvin ahinla like bol hi hahsa isa uvin, like ibol teng uleh ei a dinga jong imacha chu kan hit jongle mi hijat ka um uve. Ahilouleh hiche video hi mi hijat hin kave uve ti a popularity vetsahna ding bou a chu like kibol ji ahin. Hijeh a chu ahithei ahile hichea hi pangkhom soh kei u hitin, ivet teng le, ivet sunga jong khu, ga meh maimai ding ahin, hijeh a chu ivet teng uleh like button khu ga meh jiu te ti chu achaina a kahin seinom hintin, tuni Kuki channel ve jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen, kakipah e.